Tuni nikho hin ka nei poi, ka nei poi. Tuni nikho hin, keiho hin, i lockdown a hin, ahi jeh chun, i chi i masang uva toupa hi atamjon i het diu hin, actor Aboi Chothe hin, Hengoulal Chothe hin, ama hin lengthei avel in, jan hi nikho hi, khatvei ni nikho pat a hi ama hi quarantine center a kona hung potdoh ahitan, ahi chun umsah jing ta, umsahna chi joh chu vel jing ta, umsahna chi joh chu vel neo jing o. Hichi jeh hi ama hi jan lha chu kei toh, Paulin toh, chulai a Toumang Khan, keiho sese hin jan hi a chu Aboi vailhunna an neh khom ka nei u ahin, chi jeh hi, Aboi hin Chothe hi vang Chothe pao aha het lou toh kilou in. Hichi jeh hi. Hijongle ama hin, i chulai a um sung sese a chu quarantine center a um a chu KFDC ten quarantine center a um ho chu, ngailutna jal a hi, tui hi hen lang, ahilou le numei ho jah ding pet hi hen lang, ipi pi hijongle thil neocha cha ka kitha in chi jeh a chu Aboi Chothe jong hi ana chang ahi jeh chun, Aboi Chothe hin tua hi, Chothe pao a kipa thu chomcha an sei ding. An sei chai teng le, hilai a tou mi thase pa, koipu pa, actor Paulin kom in, jong kom pao a thu khat an sei ding ahi. Aboi hin sei to Chothe pao in. Keina quarantine, Chandel quarantine a kam lei sung ina, KFDC ina, pao eta, mangaina, i mo sanpi hi, ema ta ri mi nge, KFDC nge chunga, keina, a rin phungdoh nge. Kipa um e, atho chu, atho vang lheng lhung in, adih diam, dih lou diam nong ka hepoi. Adih vang chu adih. Adih vang chu adih ati tan ahi. Chi lengthei neh masang uvin, Paokulin nang jong. Mangkhan, lai khu hin va o. Avom behseh le. I actor pa vom behseh na kimu thei thei a. In jou a chu kikap thei hin ta, aman lengthei neh puma kom pao a thu an sei le jeh chu. Ama hi vom behseh a room jong hi lai kan va thu hitan. Kom pao a ipi nan sei dem e. Adang dang sangin, hichi lengthei tu le tuan ni ahi na. Kei hin po hi in. Mangkhan hung kap tari lon nang. Kei lengthei neh toh hin kihoulimpi ta ding e. Paulin. Hilai chu mi jiji toh hung va jiji, jiji va. Hichi lengthei hi, Saheibung a kan pu hi ji min in pi u hin, lengthei i in pi ho chunga hin nang kom pao in kipa thu hin sei o. Ajeh chu kin lal ta kan pu mon free in pi u nang tui ta na ni a chu kom pao in kipa thu hin sei le. Ei pao a hichi hi lengthei kiti. Kom pao a rengthei. Ok, rengthei, lengthei. Atui e, iti le kom pao a ka tui e. Ka tui e. Akibahna chu neo neo um in na. Hia chu Saheibung, hai chunga in pakna trong ka hri e ke. Ajar chu mani jar a rengthei ka tui ta. Ka sap thei jar a, an chunga in pakna trong ka pok e. In pak e nge. In pak e nge, kei le in pak e nge. Ale um te di ang. Koma jong akibang to to na tho la kihen na. Chu Thadou spirit na kihe them. Hiti ja hi ho hin. Thisan khat, laijon khat ihi ve. Akikhen thei pa Kuki chi ihi ve ti hi nang ichan gei a. Kuki chate jouse koma seinom na nem chomcha khat hin sei o. Chibang chu. Gam ta. Khat ihi ve, ke cha ye. Khat ihi ve, thisan khat, laijon khat ihi ve. Asei be di ang um he. Chi na dei bang. Chi jong chu koi tong. Keiho la hi Aboi hi aphal pen in. Hiti jeh a chu. Lengthei a vala keiho hin tai tui ta kan neh diu tai na. Cameraman pa vang chu upai um te. Adu cha dang nang na hung neh thei u hem. Chi na kisu le hem. Push ka bol hem.